На площадку приглашаются команды КПРФ «Прогресс», город Ижевск, «Кристалл», город Ижевск. Составы играющих команд: КПРФ «Прогресс», футболки красные, гетры красные. Номер 1 Сомин Илья, вратарь команды, капитан команды. Номер 41 Вахрушев Иван. Номер 7 Гажьянов Сергей. Номер 1 Кузятов Амир. Номер 6 Хмыков Александр. Номер 10 Добкин Сергей. Номер 4 Паратов Евгений. Номер 9 Читкарёв Владимир. Номер 8 Ильин Константин. Номер 23 Шмырёв Никита, вратарь команды. Матч судей. Судья Козеев Алексей, город Ижевск. Второй судья Куц Александр, город Ижевск. Хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. Команда «Кристалл» играет в белых футболках, белых гетрах. Номер 46 Раков Антон, вратарь команды. Номер 16 Елхов Артём. Номер 10 Зюзиков Александр, капитан команды. Номер 8 Акафонов Влад. Номер 20 Лекомцев Дмитрий. Номер 12 Номер 4 Лебедев Владимир. Номер 3 Ившин Максим. Номер 26 Александров Даниил. Номер 11 Бегишев Алексей. Номер 17 Тайм-аут, команда «Кристалл». КПРФ «Прогресс», второй фол. Тайм-аут. «Кристалл». КПРФ «Прогресс». Третий фол.